Bangladecór fañssán sóbse dóni zaga, ze zagagín oinno zagattú baré tuáñgor. Ek nombóror mazé Bangladecór mazé becá-becí dóni zaga óilde Bangladecór Dhaka City. Bangladecór 35% GDP Dhakattún aiyé. Bangladecór Dhaka óilde aró sórkari headquarter ó. Bangladecór becírbák sórkari ofis ar bank ókkol becá-becí Dhakar mazé aró. Aró dhoilla bou dhoilla kumpani ókkol ar technical ham goré dé manúic ókkol. Endilla Dhakar mazé aró becá-becí income ó dé hoóror harhána, endilla garments ókkol ar zominor bebca, aró endilla financial service, aró dukan ókkolor ham ar technology loiyó. Ar Dhakar mazé tuáñgor zaga óilde Gulcon, Banani, Baridhara, Uttara. Aró Bangladecór embassy ókkolor gór óilde Dhakar Gulconor mazé. Aró Gulconor mazé luxury apartment ókkol. Aró boro boro bebca yó Gulconor mazé asé. Ar Dhakar Banani zagagán becá-becí tuáñgor dé zagagánor mazé bidecóttu dhoóñr dhoóñr manúic ókkol tourist aiyé dé zagagánor mazé. Aró Dhakar Bananir manúic gúne restaurant ókkol ar business ókkol goré yían loiyó tuáñgor. Ar Dhakar Baridhara gán embassy ókkol ar boro boro manúic ókkolor góror elaka e zagagán yíanolla bóli tuáñgor e zagagán. Uttor óilde unnoti ekkán elaka, adunik cúbida ekkán zaga. Ar luxury apartment ókkol asé e zagagánor mazé. Ar Dhakar mazé boro boro shopping mall ókkol, endilla Bashundhara City, endilla luxury hotel ókkol loiyóre e zagagán becá-becí tuáñgor dé Dhaka. Dui nombor mazé Bangladecór mazé becá-becí dóni zaga óilde Cottogram. Cottogram óilde endilla ekkán zaga, e zagagánor mazé endilla boat ókkol aiyé dé mal ókkol export goré, import goré sára duniyaittú. Cottogram óilde Bangladecór second largest city ó. Ar Bangladecór main bondor óilde Cottogram. Aró 90% mal góle neele dé Cottogramottú. Cottogramor aró boro bebca óilde jaház solasol. Aró Cottogram becá-becí tuáñgoror mazé asé dé, Cottogramor mazé becá-becí luwá bana, cement bana, hoor ókkol bana. Endilla aró dhoóñr dhoóñr fanír jaház ókkolor ham ókkol ó goré. Aró Cottogram becá-becí tuáñgor asé dé e jiníc ín loiyóre yó. Endilla Cottogramor aró tuáñgor elaka óilde Kulci, Agrabad. Kulci óilde bála manúic táke dé ekkán zaga ar boro cúbidar ekkán zaga. Ar Cottogramor Agrabad elaka óilde bebcayi ekkán elaka, boro boro luxury kumpani ókkol ar hotel ókkol asé e zagagánor mazé. E Cottogram gán óilde Bangladecór dui nombor dóni zaga bútore cámil asé dé endilla ekkán zaga. Ar tuñí zodi Cottogramoré bálobaco dé óile video goré oboicco share gorí diban. Tin nombor mazé Bangladecór mazé tuáñgor zaga óilde Sylhet. Sylhet ekkán endilla zaga dé, Bangladecór famous ekkán zaga, becá-becí mochúr ekkán zaga Bangladecór mazé. Ar Bangladecór Sylhet becá-becí famous dé bidecí remittance loiyóre. E Bangladecór Sylhetor manúic gún becá-becí bidecór mazé, becá-becí bidecót asé dé yíanolla bóli e zagagán becá-becí tuáñgor Bangladecór mazé. Aró endilla Bangladecór becá-becí Sylheti manúic ókkol ham goré dé UK mazé, yáni United Kingdom or mazé. Aró endilla Middle East dec ókkolor mazé yó, Saudi Arabot, Qatarot, Dubai mazé, ekká dec ínor mazé becá-becí Sylheti manúic ham goré. E Sylheti manúic gúne billion billion tiañ fathá góror mazé. E Bangladecí Sylheti manúic becá-becí dónir mazé asé bidecí remittance loiyóre. Ar Sylhetor income or ki sector óilde remittance ar tea industry, endilla tourist ar zominor income ókkol loiyóre. Bangladecór Sylhet gán tuáñgor ói uçér dé luxury apartment, shopping center, hotel, remittance loiyóre develop ói uçér Bangladecór Sylhet city gán. E Sylhetor mazé aró international tourist ókkol ó aiyé. Bangladecór zaga bútore Sylhet zagagán tin nombor dónir mazé asé. Bangladecór sair nombor becá-becí dóni zaga óilde Khulna. Khulna óilde endilla ekkán dóni zaga, ze zagagánor mazé becá-becí unnoti goré, harhána goríyore. E zagagánor mazé becá-becí rosi ókkol bana, endilla bosta ókkol bana. Khulnar mazé aró boro bebca óilde mas ókkolor bebca, endilla isa mas ókkol becá-becí processing goré e zagagánot. Ar Khulnar mazé boro boro fishery ókkol ó goré. Ar Khulnar boro bebca óilde jute, jute óilde faththó. E faththó ín loi dhoilla dhoilla bosta ókkol bana, dhoilla dhoilla rosi ókkol bana, harhána ókkol goré ín loiyóre. Ar Khulnar mazé becá-becí isa mas ókkol export goré, aró oinno mas ókkol ó goré. Aró Khulnar mazé dhoilla dhoilla light ókkol toiyari goré, ar jaház ókkol bana e Khulnar mazé. Khulna zagagán eddagottú tuáñgor dé e jiníc ín loiyóre. Khulna yar agottú baré ehón becá-becí torki ói aiyér dé endilla ekkán zaga Bangladecór mazé. Khulna óilde Bangladecór ortónitir ekebare guruttofurno ekkán zaga. Aró Khulnar mazé ziyán Mongla hoi jaház bondor asé, e yían óilde Bangladecór dui nombor bondor. Aró Sundorbonor mazé ze manúic gún tourist ze, e manúic gún Khulnalla facility bone. E Khulna zagagán óilde Bangladecór sair nombor dóni zaga. Bangladecór fañs nombor dóni zaga óilde Bangladecór Narayanganj. Narayanganj óilde ekkán Bangladecór fañs nombor dóni zaga bútore cámil asé dé endilla ekkán zaga. E Narayanganj zagagánottú becá-becí bidecór mazé mal ókkol export goré, endilla hoor ókkol, dhoilla bodhoilla jiníc ókkol export gorí yóre tiañ hama. Becá-becí tiañ hama dé e hoiyé dé jiníc gínottún, endilla garment ottún, endilla hoor bana dé ín, ar light ókkol bana, e ín loiyóre becá-becí tuáñgor Bangladecór Narayanganj zagagán. E Narayanganj zagagánor tuáñgor area óilde Fateulla ar Bandar hoi ekkán zaga asé, e zagagán becá-becí tuáñgor. E Bangladecór Narayanganj zagagán becá-becí guruttofurno ekkán zaga Bangladecór. E zagagánor mazé dhoilla bodhoilla harhána ókkol asé. E Narayanganj zagagán Bangladecór fañs nombor dóni zaga bútore cámil. camel asé de endilla ekkán zaga. Tuáñttú zodi endilla bála bála video samne saite mone hoile Facebook page gán follow goitte no fóriba, ar YouTube ot sódde tákile YouTube channel gán yó subscribe gorí diba. Ar video gán zodi aijjó share no goró de óile share gorí gorí oinno zonoré yó dekár cúzuk gorí diba.